Chyitdap é Wunpong myu su wuì banshoq bang ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq. Zaiwa Boqsang Hen Hap mai lom bang yu le o. Laiza TV mai Zaiwa Boqsang Hen Hap le bat htoq myi nyi napsun 8 hkying mai 8 hkying ahkyam je, myinhtang tum 6 hkying mai 6 hkying ahkyam je shit kyo byin nyi zo nghut le. Hkun-nyi lé Gumhpyo má wó lu dang pé lé Lahpai Zau San mai shit kyo luî, sara myí chumlut banhtang mhoq shit tô é Zaiwa laika mhoqbun sum lum é Zaiwa hkungwui gokhyang pé lé shit kyo ló bera nghut le. Ngò Lahpai Zau Tu nghut lé o. Ahkuî hkying mai rabat hkaw má wá lu dang pé lé ngò Lahpai Zau San mai shit kyo e ló bera nghut le. Ahkuî shit kyo e ló râ wá lu dang pé gi masat yan 26 Wunpong shanan nyadon dabang jong zo pé jong kyo é ludang, Lashu má je nyi é gye-yen mingbyu pé htuq bang garum râ racha nyi é ludang, masat yan 15 hpon shalat jong kyo hpong kut é ludang pé lé shit kyo e ló bera nghut le. Wunpong shanan nyadon dabang má June 13 nyi masat yan 26 nyadon jasan hkam yu pé jong kyo é gonhpyo lé wó kut yu bê hkyô dabang komiti mai shit kyo ló é nghut le. Nyadon jasan hkam yu luî jong kyo bê jong zo pé gi 15 yuq nghut luî jong kyo hpong má makap masham ma é noqkuq hpung sara mó pé, wà înu îwa pé, wà suwun pé, pat jasan komiti suwun pé lé jé bawang lom é wó kut yu bê lé wó sé yu ra. Nyadon jasan yu luî ló é bang lé wà înu îwa pé, wà byu pé, wà suwun pé mai shuî zin lum yu luî noqkuq hpung pé mai lé loq soq yu râ lé ó sharong lé ga luî Wunpong shanan nyadon dabang up suwun Hkongzong tai ra. Shí dabang lé nyhá zo shuq é byu yom lò râ eq hkam ja é rammà înu îwa pé dut lò râ matú eq Wunpong amyu zo pé lot hkyo ralhum dông madung myit myoq byu é lé wó sé yu ra. Wunpong shanan nyadon dabang lé laî ló bê 2015 zan mai hpong hi ló é nghut luî dabang má nyhá zo shuq é rammà pé, înu îwa pé lé nyadon jasan byi é muzozaq agá myit masa wó loq shai yu râ matú gotu sé ging sé cha é hpaqchyî pé, wambaú muzo matú loqmú pé lé mhoq byi é dabang ralhum lé nghut é hkyô Lusok Langyo ayung shit kyo tô é nghut le. Myen gye gumshan da pé MNDAA Kokang gye hpung pé June 11 nyí majan dut é yanmai Sammau Lashu shut gye hpang yen ló é Manbang wà byu pé htuq bang garum râ racha nyi é hkyô wà byu pé mai wó sé yu ra. Gye-yen mingbyu ra-am gi buinum yhum pé má pyam nyi nyi é nghut mù ra-am gi noqkuq jong shut jé wang lò luî shí gye-yen mingbyu pé matú zoshuq eq chi mawan pé racha nyi é lé lang wó sé yu ra. Ahkuî u gye-yen mingbyu pé lé noqkuq hpung mai gye dut é su garum byi nyi é nghut kôlhang ahkyíng myang lò jáng zoshuq pé wui hke lò râ lé myit tsang nyi é nghut le. Wà shut dum ló nyi râ lé í hkyam é shut gye masá kai loq htan nyi é u nghut é yanmai wà byu pé shim lom é hkyô a jo aza agá gyuq dan byuq é yanmai wà shut dum ló nyi râ matú grai wui hke nyi é nghut le. Shí gye-yen mingbyu pé gi majan dut ló é yanmai wà byu pé hpang yen byuq é má ahkuî u hkyam yohtung yoso hkaû pé má hpang yen nyi é gye-yen mingbyu pé lé nyi shi é lé Lusok Mai Jayang Salum shit kyo tô é nghut le. Wunpong Pingdan Shanglot Asuya Mungching uphkang dap mai shuî hpong mhoq é masat yan 15 hpon shalat jong kyo hpong lé June hkyap 14 nyí napsun tum 9 hkying má Sinproq Majoi Goknu má wó kut yu bê hkyô joq é nghut le. Hpong gonhpyo má jong kyo bê jong zo pé lé jong kyo lamat shagrau é hkyô, nington kasi chyunghuq shagrau é hkyô, laiká pyen é jong zo pé lé chyunghuq shagrau é hkyô kut é nghut le. Hpon shalat jong kyo bê jong zo pé gi ó yuq tarâ hten hten yhumsing a wó hten n lé mhoq yu bê rajung za yhumsing lé byi tô é mù pé má shakut e ló sháng, mingbyu pé wó lumjing é suwun pé dut lò shoq shakut e ló sháng ga luî DGA chyung u Zomo Lahpai Zoro jong kyo shatsam mungdang má tai ra. Salang kaba tai wa na myit rung ni hpe aja awa tsun htet dat ni wa gaw, mungchying hkang dap magam gun ni hkan sa ra ai lam hta lawm ai, kadai tara hte hte tinang n mai gen ngu ai lam hpe anhte sharin hkam la shaga sai hte maren, tinang hpe lit jaw shatsam da ai bungli ni hta n shut n shai, dakring dalang gun hpai sa wa na matu n-gun jaw mayu nngai. Mungshawa a madi shadaw ai, yu kabu ai, yu n-gun lu ai hkang du ni byin tai lu ra ai. Jawng gyo hpawng má ginjaw komiti suwun pé magam dap magan dap pé má é ji tô é suwun pé noqkuq hpung sará pé eq jongzo înu îwa pé banshoq 100 200 yuq kó lé jé bawang lom é nghut lhê. Masat yhâng 15 hpó shalat jong lé lailoq bê 2021 zan March 26 nyí mai hpong hí é nghut luî, hkû-nyí jong gyo bê jongzo banshoq 287 yuq nghut é eq ahkuî u masat yhâng 16 má jong doq nyi é jongzo banshoq 302 yuq nyi é hkyô lusok labyaq amyi shikyo tô nghut lhê. Wa ludang pé lé ban gyo yu é htâng, Zaiwa laiká lé dum chôm mo yu sháng i. Banshoq bang nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Hkû-nyí gi mhoq bun sum lhum dum jé bê. Jongzo pé banshoq bang, a-nyí nap mhoq laî lô é laiká lé sará myhí eq rahá dum chôm nghap wú sháng. A-nyí nap lhê laiká pé lé le ban sé bê wó matsíng bê nghut mù, hkû-nyí le sará myhí gi alhô ralhum lé tûn shit nau rá, shí alhô gi haî kut nyi é nghut rá? Haî lé byu myang akô? Zinggó gó nyi akô. Zinggó gó jang má haî haî chung akô? Ê, zingtau pé, chapcheng utzo pé, shambyang pé waq tô ri i. Gai, haû jáng nungmoq shî su kô é amyang wú kó luq? Nungmoq wà pé má agó kó hkaî? Náng nu náng wà pé agó shit kó luq? Sará myhí laiká má hkâsu kâ tô é lé chôm nghap wú sháng. Rago châng gyo mù châng nghap râ lhê. Zaiwa wuì zinggó gó akô. Haú má Zomi Zoram wuì le bo akô. Zinggó gó é hkûn zingtau, chapcheng utzo pé bo râ lhê. Radá dum nghap kyo rá. Zaiwa wuì zinggó gó akô. Haú má Zomi Zoram wuì le bo akô. Zinggó gó é hkûn zingtau, chapcheng utzo pé bo râ lhê. Zinggó gó jang má Zomi Zoram wuì le bo akô ga, zinggó gó é hkûn zingtau, chapcheng pé, utzo pé le bo râ lhê ga mù kâ tô rá. Jongzo pé banshoq bang rago zo châng gyo mù luî châng nghap râ lhê. Zaiwa wuì zinggó gó akô. Zaiwa wuì zinggó gó akô. Gó, gó, gó. Gaq, gaq, go, gó. Zaiwa wuì zinggó gó akô. Gaq shî gi hkû-nyí mhoq râ htê wang gaq nghut lhê. Gó nghû dut râ matú ahtoq mâ é htê kumlhá nghut lhê. Haû gi htê myàng kumlhá gâ lhê. Haû htê myàng kumlhá kat kat jáng sheq gó gâ é dut ló nghut lhê. Jongzo pé rago châng gyo mù dum châng râ lhê. Gó, go, o, o, go, gó, gó, go, o, o, go, gó. Sé bê i. Sé jáng ahkuî sará myhí htaû é jang mó jong zô pé baú nghap wú râ lhê. Alhô lé wú mù dangcham lé xoq byi aq. Alhô haí jung byî tô râ? Cáng hî alhô haî nghut râ? Í lhûm a-ô má haî nghut râ? Sûm lhum gi haî nghut râ? Nambat ralhum má laiká byî tô ga no ga byî tô râ. Í lhum gi lo ga, sûm lhum gi go ga. Haû jáng laiká cham é alhô lé xoq byi aq. Nambat ralhum é alhô gi haî nghut râ? Lo. Lo ga nghut râ. Nambat í lhûm alhô gi go nghê, nambat sûm lhum byî tô dangcham go nghê xoq râ. Nambat sûm lhum má alhô gi nambat ralhum má byî tô é no ga dangcham eq xoq byi râ. A-ô má byî tô é laiká lé kâ mhoq aq. Gai, ahkuî gi myihkyet myihkyet ahkaû má laiká lé kâ mhoq lo sháng. Ga kô é dông lé shî su kut kâ lhê. Ga kô é dông. Rago châng wú râ lhê. Ga kô é dông. Ga tiq é lé shî su kut kâ lhê. A-ô má go gâ é lé shî su kut kâ lhê. Shí shuî dum wú râ. Shí sû lé gi akô nghû nghap lhê. Akô. Akô. Gai, ahkuî shî laiká sidek hkaû má bo é laiká lé ó le ó baú htê ahtoq é za nghap wú râ. Lo go akô. No le go akô. Radá dum nghap râ. Lo go akô. No le go akô. Banshoq bang dat nghap bê í? Hkû-nyí mhoq râ gú gi shí gú nghut bê. Nghut kôlhang hkû-nap mhoq laî ló bê laiká lé radàm dum chôm nghap wú sháng. Sará myhí mai radàm dum nghap kyo râ. Zaiwa wuì zing go go akô. Haú má Zomi Zoram wuì le bo akô. Zing go go é hkûn zingtaú chapchéng ut zo pé bò râ lhê. Radá dum nghap kyo râ. Zaiwa wuì zing go go akô. Haú má Zomi Zoram wuì le bo akô. Zing go go é hkûn zingtaú chapchéng ut zo pé bò râ lhê. Hkû-nyí lé mhoq bun gi shí gú nghut bê. Saiso thungkhing maka, patong wun bu wut bang, thungkhing wun sham pyang le wun lui. Yumsing gang nyo mu lui, yumsing laika mai sau, yumsing am yu le chitap shang. Zaiwa laika lé ban chôm mhoq yu é htâng gi, Zaiwa hkungwi pé lé lang dum chôm kyo wú sháng í. zo ngò. Wunpawng ni va zo ngò. Nang lé hang yu ra, jin noi ngá jin noi. Nang htang chang lo ra, jin noi ngá jin noi. Jin noi ngá jin chung zan na su nang lé min ni lé. Nang ngoi, nang ngoi. Jin noi ngá jin chung zan a su nang lé lang ni lé. Nang ngoi, nang ngoi. Wunpawng yu ga zo ngò. Wunpawng ni va zo ngò. Nang lé hang yu ra, jin noi ngá jin noi. Nang htang chang lo ra, jin noi ngá jin noi. Jin noi ngá jin chung zan na su nang lé min ni lé. Nang ngoi, nang ngoi. Jin noi ngá jin chung zan a su nang lé lang ni lé. Nang ngoi, nang ngoi. Wunpawng yu ga zo ngò. Wunpawng ni va zo ngò. Nang lé hang yu ra, jin noi ngá jin noi. Nang htang chang lo ra, jin noi ngá jin noi. Hkun ni ma lé hpung zan lahka cham lai bø. Hkun ni ma lé ngá ming jung hu tau lum bø. Wunpawng ni va zo ai. Wunpawng yu ga zo ai. San hpyu zui ni shong, nang lé jin ni ra. San hpyu zui ni shong, lat yat jin ni ra. Lat yat jin ni ra. Lat yat jin ni ra. myit sawn di ra, maw bau le za pyam taw be, mungkan htaw byi gubau nyi cha be. Du maw e, i gubau le nang pyam taw, mungkan htaw byi gubau nyi cha be. Sum zaw chywi zaw ngaw dut be yawn dik ra. Yuqgó zô ngò mai, myit chyen chyen mau mù luî yò, chyit htum má hó lò myhí wó lé myit myo gye mò dyo. Mangkán hpaji a sô luî, mau chut hkau má myit hu htun, byù zo htung má htang gyo lò nyi bô. Yawn yawn ngò yawn ro, sôn myit ngò htum bô dyo du mò í. Ahkuî htâng hpyang lé, hpau mang dang lé gyo mù luî, mò ji hte lé gyo mù byù zo râ. Choi yung du mò lé, myang jang myo nau shil lo ro, bun gat jang, mun hkung a wò mù luî gi son hko shil lo ro. Wam bau hpaji a sô luî, mau chut hkau má myit hu htun, byù zo htung má htang gyo lò nyi bô. Yawn yawn ngò yawn ro, sôn myit ngò htum bô dyo du mò í. Ahkuî htâng hpyang lé, hpau mang dang lé gyo mù luî, mò ji hte lé gyo mù byù zo râ. Wàm baú hpá ji a sô luî, mau chut hkaû má myit hû htûn, byù zo htung má htang gyo lò nyi bê. Yòn yòn ngò yòn ro, suan nyin ngò htum bô dyo du moi. Ahkuî htâng hpyang lé hpau mang dang lé gyo mù luî, ngò ji hte lé gyo mù byù zo râ. Nang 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 myit ru aq, unu e son ru. Yesu lé lum bê lu, teng yang lum bê lu. Myit nik lum hkum dawng lé sau daw ai si lu. Yesu wang ra hkum dawng nang pawng byi bê lu. Yesu e, nang lé ngò lum jing nyi lé aw. Yubak mai wó lo sho, ngò lé hkyi yu la aw. Nang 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 myit ru aq, unu e son ru. Yesu lé lum bê lu, teng yang lum bê lu. Myit nik lum hkum dawng lé sau daw ai si lu. Yesu wang ra hkum dawng nang pawng byi bê lu. Yesu e, nang lé ngò lum jing nyi lé aw. Yubak mai wó lo sho, ngò lé hkyi yu la aw. Yesu e, nang lé ngò lum jing nyi lé aw. Yubak mai wó lo sho, ngò lé hkyi yu la aw. Chyitdap é Wunpawng amyu zo wuì e, Laiza TV mai Zaiwa baw sang hen hap lé bat htoq myi nyi, napsun 8 hkying mai 8 hkying ahkyam je, myinhtang dum 6 hkying mai 6 hkying ahkyam je shit kyo byi nyi za nghut lé. Laiza TV lé wum maw byi nyi é chyitdap é Wunpawng amyu zo wuì banshoq bang ngui ngwan wangzan nyi kó shang gaq aw.